Көрсүһэр бэлиэ күммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Быйылгы сылга Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын хаҕаламмыта 100 сыла буолла. Биһиги республикабыт бу кэм устата элбэх ситиһиилээх уонна кыайыылаах. Ааспыт үйэҕэ биһиги республикабытыгар спорт уонна физкультура төрүттэниитэ уонна сайдыыта бастакы ситиһиилэртэн Олимпиада кыайыытыгар диэри бааллар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха сирин спордун уонна физкультуратын сайдыытыгар бэйэлэрин тус кылааттарын киллэрбит саха дьоно бары билэр, убаастыыр дьоммутун ыҥырдыбыт уонна кинилэр хас биирдиилэрэ спордунан хайдах дьарыктаммыттарын, ситиһиилэрин, үлэлэрин кэпсииллэрин истиэх. Кинилэри кытта билсиэҕиҥ. Дуобакка аан дойду сэттэ төгүллээх чемпиона, Арассыыйа уонна Европа алта төгүллээх чемпиона, дуобакка норуоттар иккардаларынааҕы гроссмейстер Матрена Степановна Ноговицына. Үтүө күнүнэн. 1960 сыллаахха Буревестник общество студеннарга остуол тенниһигэр Уһук Илин уонна Сибиир чемпиона, Российскай Федерация спордун уонна физическэй культуратын туйгуна, норуот үөрэҕириитин туйгуна, араас сылларга спорт тэрилтэлэрин салайааччыларынан үлэлээбит Мира Григорьевна Шишигина. Дорооболоруҥ. Көҥүл тустууга СССР спордун төлөөх маастара, СССР үс төгүллээх, Европа икки төгүллээх чемпиона, СНГ чемпионатын үрүҥ көмүс призера, СССР кубогын хаһаайына, Саха Республикатын спордун уонна физическэй культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Бочуот орденын кавалера 1996 сыллаахха Үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа Василий Николаевич Гоголев. Үтүө күнүнэн, Сахам сирин олохтоохторо. Кикбоксиҥҥа Европа уонна аан дойду икки төгүллээх, Азия биир төгүллээх чемпиона, Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара, Ньурба улууһун ытык олохтооҕо Василий Васильевич Васильев. Үтүө күнүнэн. Оҕунан ытыыга Российскай Федерация спордун маастара, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, 1996 сыллаахха Россия сборнайын составыгар Рим куоракка ыытыллыбыт Европа Кубогын этабын боруонса призера, Саха сиригэр ох саатын төрүттээбит Павел Михайлович, Тамара Спиридоновна Стасовтар спортивнай династияларын бэрэстэбиитэлэ, төрөппүт кыыстара Анна Павловна Алексеева Стасова. Нөрүөн нөргүй. Мас тардыһыытыгар уонна сахалыы атах оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын спордун уонна физическэй культуратын үтүөлээх үлэһитэ, мас тардыһыытыгар норуоттар икки ардыларынааҕы категориялаах судьуйа, 2022 сыл түмүгүнэн Россия спордун уонна физическэй культуратын бастыҥ наставнига бэлиэ хаһаайына Алексей Трофимович Афанасьев. Дорооболорум, нөрүөн нөргүй барыгытыгар. Российскай Федерация Саха Республикатын спордун үтүөлээх маастара, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун уонна физическэй культуратын үтүөлээх үлэһитэ, аан дойду үс төгүллээх чемпиона, 100 километрга сүүрүүгэ Европа рекордсмена Татьяна Юрьевна Жиркова. Барыгытыгар эҕэрдэ. Кырдьык даҕаны улахан сүдү ааттаах спортсменнары кытта бииргэ бүгүҥҥү биэриибитигэр олоробут олус үчүгэй. Кэпсэтии хайаан даҕаны интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Мин санаабар эдэрдиин, эмэнниин бука бары интэриэһиргээн көрүөххүт диибин. Онон чэ аан бастаан биллэн турар эһиги хайдах бу кинилэр спордунан дьарыктанан киирэн барбыттарай диэн арааһыйытыаххытын баҕарарбыт буолуо. Онон мин бу боппуруоһу Василий Николаевичтан саҕалаан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ, Василий Николаевичын хайдах тустуунан дьарыктанан киирэн барбыккын? Төрдүс кылаастан тустуунан дьарыктаммытым. Ол иннэ булана оҕо сылдьаммын Дмитрий Петрович Коркин аан маҥнай тренерин үлэлииригэр биһиэхэ икки сыл олорбута. Ол олорор бириэмэтиттэн мин алталаах-сэттэлээх уол күрүө үрдүнэн, кырыыса үрдүнэн, ампаар үрдүнэн сүүрэр-көтөр этим. Ону араас кыта сабаҕалаан төрдүс кылааска киирэрбэр Дмитрий Петрович Коркин Чурапчытааҕы спортивнай школаҕа тренеринэн сылдьан бу Баһылайы интернет школа таһааран үөрэттэриэххэ наада диэн эппитэ. Ол аҕам бэрэ бу Баһылай үөддэр иҥинниир кыайан доруобуйата мөлтөх. Кыайан Хаатар кыран да бэп буолуо дии. Кыра кыра баҕайытым. Аны ол бииргэ төрөөбүт бырааппын Коляны дьэ бу уолу ылан эр диэбитигэр ээ уоти киһи кэнники тахсыаҕа дьиэһинээҕи спортсмен буолан сөп диэбитэ. Онон төрдүс кылааска интернат школа тахсаммын тустуунан дьарыктаммытым. Тааттан тустуунан холобура 6 сыл интернат школа үөрэннэҕим дии. Аха, 6 сыл. Оччолорго спортивная школа буол. Спортивный. Оҕо спортивная школата диэн. Ону тахсаммын онус кылааһы бүтүрүөхпэр дылы үлэлээбитим. Ол кэнниттэн 2 сыл Михаил Михайлович Каженкины кытта бииргэ Дмитрий Петровичка хааламмыт үлэлээбиппит. Онус кэнниттэн. Онус кэнниттэн. Онтон ити үлэлиир сылларбытыгар биһиги тон всесоюзный турнирдарга Тарскай күрэхтэһиитигэр, Саха сирин Дальнай Востокка кыттыталаабыппыт. Ол онно буоллаҕына холобура Советскай Союзка обществолар наһаа элбэхтэр. Урожай общество, Кырдьык наһаа элбэхтэр. Ага, трудовые резервы, Динамо, Спартак, Динамо, Буревестник. Ага. Онон буолан холобура биһиги бу Үксүн урожайның кисели Дмитрий Петрович Коркин холобура урожайга бу тыһырын оҕолорун урожай общество биэрэр этэ. Ол гынан баран биһитини аҕыйах киһини тоҕо эрэ Спартак общество биэрбитэ. Ону холобура Спартак обществоттан холобура тустан тахсыбыт буоллахпытына биһиги бу 1976 сылтан холобура биһитини наставник курдук куоракка олорооччулартан Петр Гаврильевич Платонов Спартак общество үлэлээбитэ инструкторынан уонна Михаил Егорович Друзьянов итилэр биһитини ССУ-не турнирдарга идеядылар соҕуруу. Онотон Спартак общество ДСО Спартак, СВ Спартак тустаммыт тахсыбыппыт диэххэ наада обществоттан. Онно ордук хайдарым болу дии араас ти холобура туохтарга сылдьан Оттон урук критерий быһыытынан холобура икки ССУ-ну турниры кыайдаххына чоҕуна спорт мастера буола. Кэнники буоллана критерий буоллаҕына холобура чемпионат Союза кыттар буоллаххына аны сүүрбэһиттэ ааскын туолбут буоллаххына кытыннарбаттар боростой мастер. Международный класстаах спорт мастера буоллаххына сүүрбэһиттээн туолбут буоллаххына дьоно кыттар бырааптааххын. Онно критерийдэр быраабылалар кэлэн барбыттара диэххэ наада. Быраабыла үрдээх элбэхтик уларыйбыта. Бу кэнники сылларга тоҕуон сылларга вообще хайдаҕаратын баайы быраабыла буолан хаатта билиҥҥи быраабыла буола биһиэхэ бу сахаларга хаамай табыгастаах быраабыла буолу дии саныыбын. Онто киһи холобура дьарыктанан, холобура спордунан дьарыктанар буоллаххына сразу үрдүк ситиини ситиспэккин. Кыра кырыктыыттан саҕалааҥҥын кирилиэс кирилиэһинэн тахсаҕын. Ону холобура биһи сразу чемпион буолбатахпыт. Иккис, үһүс, хороҕор төрдүс, бэһис миэстэлэр таһаҕалааммыт дьэ чемпионер буолбуппут. Онно холобура ханаан түһэн баран эдьэ кэбиспин олох хатаан кыйын тусту уһуохпун иин диэн ханаалар килээччилэр уһуохта. Онно була холобура биһи тренербит Дмитрий Петрович Коркин сүрдээх мындыр, сүрдээх толкуйдаах тренербит диэн саныыбын. Холобура биһини бэлэмэ суох киһини күрэхтэһии ыыппат. Ким бэлэмнээх, ол киһини күрэхтэһии ыытар. Ол иһин баланна холобура күрэхтэһии баран баран ким биир үс ыйтан түспэккэ кэлэр. Эт бу киһи үс иһэр киирэр диэн кини конкретно туохтаан былааннаан этэр. Иннинэн санаабыт түспэт этэ. Ол гынан баран күрэхтэһиигэ буоллаҕына кыттарбытыгар холобура кини настройкалыыр. Ол настройкалыыр уонна интэриэһинэй баай. Бэрээн бу күрэхтэһиигэ барыахтаах. Дьэ бу күрэхтэһиигэ бараммын эн тустаргытта куттанаҕын дии. Ону хайдары эрэ долгуйар курдуккун, ону булан этэр була. Дьэ уолаттар дии. Былыр дии, дьоннору гладиаторга өлөссүүгэ киириннэрэллэр. Эһэл бөккүт диэн. Бэккэ гыннары каттараат эрэ диэн. Ээ, кырдьыктан өлбөт эбиппит, каттар каттатахпына сөбө биттиэ курдук ханыгым була. Эти кииссэр үппүн диэн була. Эттиэн. Онтон булана бииринэн булатар дьэ куттанан кыаттарар булахынна. Куттанан кыаттарар булахын эһи биһи үлэбитин дакаастаабаккыт. Онтон дьиннээхтик киирсэн баран кыаттардахына биһиги атыннык үлэлиэхпит. Кыаттарар булахына достойно кыаттараан куттанан кыаттарбат буолар. Ол оннук бириэмэни биһи аастахпыт. Онон була холобура кэнники буолана киһи күрэхтэһиини кыайар буоллаҕына уверенность үөскээтэҕинэ киһи биирдэмэтэ алхаска кыттырын сөп. Эпти. Ол гынан стабильно үс иһигэр постоянно олоруохтааххыт. Биһи оннубутугар тренер тустубат. Эпти. Биһи олору спортсмен бэйэтиттэн тулуктаах. Ол иһин спортсмен күүскэ дьарыктаныахтаах, бэрээдэги тутуһуохтаах уонна куттаммакка күрэхтэһии хас күрэхтэһии аайы кыттыахтаах. Күрэхтэһиини көтүттэххинэ уже атырыы булар. Ол аата били объем диэн ааттанар. Объем. Эн туохтаах булуохтааххын була. Бүтүннүү хаппаастаах туохтаах булуохтаах. Онто күрэхтэһиигэ кыттыбаккаан эрэ наар биир дьарыктанар булахына киһи нэк була. Биир уровеньга хаалан хаалаҕын. Онто күрэхтэһиигэ кытыннахына Хубатылар өбүгэ кытыннахына эн биир нэдиэлэлээх дьарыккын уже ити күрэхтэһиинэн оҥорон Дьэ ити Василий Николаевы эһи күндү доҕоттор бука бары билэҕит. Кини олох бу биһиги биир эмиэ олимпийскай чемпиому буолуохтаах киһи этэ. Өскөтүн ити 86 сыллаахха политическай сытыы киирсии буолбатаҕа буоллар араа чемпион таһыгар олоруом эбитэ буолуо дии саныыбын. Аны туран буллаҕына дьэ эһи бары билэҕит бу тустуу уонна ох хайдах эрэ тустуу кэнниттэн ох хайдан киирэн барбыта дии. Онно бу Павел Михайлович уонна Тамара Спиридоновна Стасовтар кэлэннэр дьарыктаан киирэн барбыттара эмиэ Чурапчыга бу манна кинилэр кыыстара кэлэн олорор Анна Павловна дьэ Анна Павловна эн хайдах дьарыктаммыккын биллэн турар төрөппүттэрин эйигин дьарыктаан киирэн бардахтара дии. Эрдэ этиллибитин курдук мин ийэм уонна аҕам буоллаҕына в основном аҕам бу саха сиригэр ох сааны төрүттээбит киһи буолар. Онтон буоллаҕына кэнники ийэм эмиэ кыттыһан эмиэ тренеринэн үлэлээн киирэн барбыта. Тон бары билэргит буолуо кинилэр буоллаҕына Чурапчыга эмиэ өр сыл өр сылга үлэлээбиттэрэ. Чурапчы оҕо спордун оскуолатыгар. Оттон кинилэр үлэлэрин буоллаҕына бу 1970 сылларга хаҕалаабыттара. Уонна оттон 90 сыл бүтүөҕэр дылы тренеринэн үлэлээбиттэрэ. Мин уже тым боростуйдук эттэххинэ оҕо тутан төрөөбүт киһи курдук буолабын дии. Олохтоох төрөөбүт. Олохтоох төрөөбүт курдук буолабын. Научила эттэххэ у меня не было выбора. Ханнык спордунан дьарыктанарым уже эрдэттэн биллэр этэ. Ийэм, аҕам буоллаҕына тренеринэн үлэлииллэрин иһин онтон ох сааны эмиэ илиибэр туттаҕым диэ. Оттон хаҕалаабытым диэн сүрүннээн хаҕалаабытым диэн алтыс кылаастан буолар. Алтыс кылаастан 11 кылааска бу интернет оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын оҕунан ытан хаҕалаабытым. Ты күүстээхтик основательный диэххэ иһин. Оннуттан 1993 сылтан 96 сыллаахха дылы Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэммин, составыгар киирэммин оттон дьарыктаммытым. Оттон улахан достижением буоллаҕына бу эрдэ этиллибитин курдук эмиэ 96 сыллаахха Рим куоракка Италияҕа апрель ыйга Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта биһиги хамаанданан үһүс миэстэргэ тиксибиппит. Молодежкаҕа сылдьан. Оннуттан бүтэһик улахан достижением буоллаҕына икки сыллааҕыта, 2021 сыллааҕыта город Орел, Орловская область, Российская Федерация Кубок России ыыппыта. Саҥа дисциплинанан 3D диэн аатырар. Ол онно буоллаҕына бэйэм дьахталларга бастакы миэстэ ылбытым. Тустуу, ох саата уонна сахалыы атах оонньууларыгар холобура биһиги эмиэ олус элбэх ситиһиилээхпит уонна этэргэ дылы кэнники бу олус сайынна ити көрүҥ бу мас тардыһыыта да буоллун, атах оонньуулара да буоллунар дии. Бу манна Алексей Трофимович дьэ эн туох диэн кэпсиэҥ этэй бу күрбэкки сыл түмүгүнэн эн бастыҥ наставник буоллуҥ дии, буолбутуҥ дии. Онон быллаан оттон эмиэ иитиллээччилэрдээх буолуохтааххын. Дьэ, баһаалыста эн хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккын, уон тренерин кимийини? Чагытта киһи олох кырайдыктан спасибо төрөөбөт. Биһиги оройуоммутугар Ньурбаҕа спорт, физкультура диэн улаханнык өрө тутуллар этэ. Ол саҕана туох оскуолаҕа үөрэнэрбитигэр орто звеноларга ити бэт үчүгэй туохтар учууталлар билээбиттэр физкультураҕа Афанасий Семенович Башарин, Дмитрий Егорович Степанов диэннэр олор дьэ туох да олох дьэ уруоктарын наһаа үчүгэйдик ыытааччылар. Уонна онно ол оскуола сылдьан атын спорт бары көрүҥүнэн дьарыгырааччыбыт. Ол биир эрэ көрүҥүнэн буолбатах холобура атах да оонньуубут, сүүрэбит даҕаны отон тустаан игин суох ох суох отонно уонна туох өссө иһин бааллар атын көрүҥнэр даҕаны улахан хайдыбыт көрүҥнэр. Уонна ити сааскы костер костер бириэмэтигэр дьэ онно күрэхтэһии тэрийээччилэр. Онно күрэхтэһии бөҕө дьону кыайа сатаан диэн. Онтон арый туохха улаатан баран оскуола бүтэрбитигэр дьэ онно конкретно оҕус легкая атлетиканан атах оонньуунан дьарыгырдаҕым дии мин. Республика академия онно үчүгэйдик кыттыбытым ол оҕолор спартакиадаларыгар. Онтон ол миэстэлэспитим уонна чемпионнаабытым хайаабытым онно. Бастаан туста сылдьыбыт эбиккин дии. Бастаан атах оонньообутум. Тустуу диэн ол кэнники өссө университекка киирэн баран. Атах оонньообутум уонна сүүрбүтүм бастаан. Оттон биһи ийэлээх аҕабыт уонна оннук оннук үрдээҕин туохтуур этилэр, бэйэлэрэ биһирииллэр. Аҕабыт буоллаҕына спортсменнаабытаҕына эрээри дьэ сысса сылдьан көрөр этэ күрэхтэһиилэри. Ийэбит буоллаҕына ол улууһугар дьахталларга улахан эриин бириэмэтигэр эргэ аҕыйах буоллаҕа дии. Тустар эбит. Тустан кыайтарбатах. Өссө. Уонна эр киһи үлэтин барытын тэбис-тэҥ үлэлэһэр, өссө ордук даҕаны диэххэ сөп. Онон биллэр онтон убайдарым буоллаҕына ол оҕо эрдэхтэриттэн мэл дьоннук улаатаннар, оттон икки убайым, улахан убайым особенно тустууна оттон республиканы бастатылаабыт киһи, президенттаабыт киһи, оттон кыракый да убайым эмиэ ону үтүктэн эмиэ тустубута оройуон иһигэр. Онон буолла кинилэри эккирэтэ сатааммын дьэ ол ол тиэргэн иһэр оннук уотлаһабыт чэ атах оонньуубут тустабыт хайыыбыт кинилэр тулуппаттар биирдэрэ сэттэ сылаҕа биирдэрэ түөрт сылаҕа онтон университекка киирэн баран онно дьэ ол Ньурба атах оонньомо онно маастар нууматын почти онуска үөрэнэ сылдьаммын онуһа икки сыл буола баран бүтэрбитим уонна онтон университекка киирэн баран Николай Александрович кимиэхэ Санниковка дьарыгырбытым атах оонньуутугар Ол улахан тустууга сыл киирэ иликпин. Онно икки сыл дьарыгыран буоламмын ол дьэ тустууга көстөҕүм дии. Онно маастар буолбутум ол атах оонньуутугар. Онтон тустууга киирэн ол онно ким Владимир Егорович Попов, Николай Николаевич ким ким этэй Волков олор дьарыктыыллар. Олорго сылдьабын. Онто кэнники Николай Егорович Степановка ити республика үтүөлээх тренеригэр. Оннук дьарыгыртан хин элбэх көрүҥүнэн дьарыгырбытым спорка диэн. Спорт киһиэхэ биэрэрэ наһаа үчүгэй элбэх. Ол спорттан туохтаабыт киһи суох, хайдары хомуналаах киһи. Спорт биэрбитэ элбэх бөҕө буоллаа дии элбэх бу. Оны спорт хайа баҕарар өттүнэн киһини кыдьык хайыннарар буоллаа дии. Холобура эн түргэн тархан буоллаххына эн өйүн даҕаны түргэн тархан буолар буоллаа дии. Толкуйдуурун да түргэтэ түргэн буолар. Уонна куруук инники бу бараһатаан инники барытын билиэххин да баҕарарын түргэтиир буоллаҕа дии. Манна Мира Григорьевна баар. Мира Григорьевна эн бу оҕо эрдэххиттэн оттон эмиэ спортсменкаҕын, сүүрүккүн, теннискэ даҕаны бу туохха чемпионкаҕын Дальний Востокка. Оннуттан мин билэрбинэн эн манна бу Дьокуускай куоракка хас даҕаны спортивнай объекка халааччытын үлэлээбитиҥ дии. Ону дьэ ол кэмнэр тустарынан кэпсээри. Оҕо эрдэхпиттэн элбэх көрүҥүнэн дьарыктаммытым. Баскетбол, волейбол, хайыһар, легкая атлетика, теннис. Уоннаттан Чурапчы средняя школатын бүтэрэн бараммын спортивная школаны бүтэрбитим, Куркин киэнин. Уонна онно бүтэрэн бараммын Хабаровскайга киирбитим пединститут диэн. Онно буоллаҕына основной көрүҥүм миэнэ настольный теннис этэ. Уоннаттан онно оччолорго буоллаҕына маны этиэххэ сөп холобура сборная республики пединститута диэҥҥэ ол биһи бастаабыт команданан бастаабыппытыгар буоллаҕына Ким Кимен Александр үөрэммитэ. Үөрэммитим уонна кини сборга баар этэ тенниска. Уонна буолана ким Доҕордуров Михаил Чурапчыттан төрүттээх теннисист. Бу кинилэр уолаттарга иккилэр, мин балан соҕотохпун быллаадьы кыыс. Уонна онно дьэ ол общество буревестник диэҥҥэ бастаабытым. Онтон үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммын манна аан бастаан туохха университекка үлэҕэ киирбитим. Онно буоллаана инструктор по спорту мискома ЯГУ диэн баар этэ. Онно дьэ улахан конкурсунан эмиэ 200 киһи анньыһар этэ. Онно оччолорго Кузьмин Ариан Ильич кини ректор этэ. Кафедра физвоспитания Кычкин Леонид Николаевич диэн. Онно биир сыл үлэлээн бараммын, Хүрбэй икки хастаахпар туох ассистент кафедры физвоспитания диэн булбутум. Дьэ онтон тохтаатын быһалаах. Онтон билетэргэ спорт үлэтигэр опыт ыллаҕым диэн. Кошин Валерий Петрович кытта үлэлээбитим, Шамаев Николай Калиновичтыын үлэлээбитим. Оннук, онно буоллаҕына, онно профессорскай преподавательский состав диэн баар. Факультеттар иккардалар күрэхтэһии буолар, преподавателлэр. Бары наһаа күүстээхтэр, бары буоллаҕына адьаха өйдөөх дьоннор, кандидаты наук, игин уонна доктора наук. Ол дьоннору кытта наһаа чөдүк үлэлээн бараммын. Кэргэним буоланна кини милиция начальнига этэ. Онно үлэлээбиппит, ону мин физкультура учууталынан үлэлээбитим. Хаандыгаҕа буоллаҕына ким балыыһаҕа Ханды Мария Васильевна диэн главный врач баар этэ. Кабинет лечения физкультуры диэни тэрийдиэбитэ. Өп. Ону булаана Саха сиригэр вообще реабилитационный центр дааны ол кабинеттар да оччолорго уһук буллаа. Тумусов Петр Сысоевич диэн били врач, невролог врач кинини кытта тэҥҥэ үлэлээбитим. Оны кабинет аһарбар дьэ ол бастакы кабинет аһаан буллаа дии. Онно дьэ ол туох диэбит курдук көбүөр тэргэн, иннээн чэ уусун музыка холбоон, илиилэрин атахтарын тоһуппут дьоннору кытары үлэлээбитим. Муна ньиэрбэлэрэ мөлтөх дьону кытары. Ол дьоннору былаана упражнение оҥотторон, хайаан, иннээн, кинилэр дьэ утуйар буолаллар, успокоюсь буолаллар. Дьэ баар икки хайаттан кэлэр этилэр. Баахтаҕа үлэлиир дьоннор. Основном нууччалар. Онтон буллаҕына дьэ Дьокуускайга көһөн кэлэбит. Онно көһөн кэлэн бараммыт туохха бастаан была трудовые резервы үлэлиибин. Трудовые резервы онно булана Юрий Федорович Федоров туох председатель уонна буллаҕына тон коллегаларым буллаҕына Валерий Петрович Керемясов заслуженный тренер бары билэҕит. Ааха итинник наһаа чудук көхтөөхтүк үлэлээппит онно буллаҕына профтех образованиеларга олох заллара суох этэ. Заллара суох, онно буолла кинилэргэ анааммын ол Юрий, Юрий Федорович көрдөстөҕө дии. Заллара да суох уонна уопсанан үксэ туохтара суох, программалар суох этэ. Рабочий кылааһы үөрэтэр оҕолорго программа суох. По физической культуре спорта диэн. Ол программаны оҥорбутум. Аамый тугум диэн онно сытар программаны оҥорон ону өргө дылы ол программанан бу профтехобразование, профтехобразование биһиэхэ элбэх дьиэ, олоро отучча профтехобразование бар, оччолорго профтехобразование диэн аатырар. Туохтар билигин бу колледж диэннэр буллахтара дии. Олору кытта үлэлиибин, спартакиада ыытар этим. Оннук спартакиада по видам спорта, эмиэ баскетбол, волейбол. Оннуттан тоһоҕолоон эттэххэ буоллаҕына, ким Христофоров Григорий международный класстаах мастер по вольной борьбе олох смело үлэҕэ киирбитэ. Онно ол 14 гупутуга. Уонна була кини дьиҥинэн туох буолла дии, бэйэтэ спиэһэ туох буолла дии. Вольная борьба, ол гынан баран олох смело дьэ туохха, учуутал физкультура курдук. Учитель физкультура по всем видам спорта онно кини үлэлээбитэ. Мен ону хайгыахпын баҕарабын кинини, потому что оннотон онно кини основном волейбол волейбол тугун ыытар этэ занятие оҕолорго. Онно буланна ол студеннарбыт буллаана основном водителлэр игин чэтинник туохтары специальности үөрэтэллэр. Трудовые резервы сабыллар, онно Юнос России буолар диэтилэр. Юнос России буолбутугар буллаҕына Министерство спорта Друзьяны Михаил Егорович замминистра миигин билэр уонна дьэ Мира Григорьевна биһиэхэ кэлэн үлэлээ. Дуомат саахымат киинэ тутулла турар диэн тоҕуһун үскэ күһүн уже ананным сентябрьга директор шашечно шахматного центра диэн. Онно ди кырааскалаан, иннээн, бэйэбит билетэргэ үлэлэһэн диэбит курдук уонна били саҥа саҥа объект бу республика уонна туохха города Якутска самородок эрэ бассейн баар этэ. Якут золототтан. Биһи бар иккиспит буоллаҕа дии. Спортивный зал. Спортивный был объект. Объект. Оны булана ити 94 сыл онно хаҥанды же ол устав оҥоробун, туох үлэһиттэри көрдүүбүн. Ким да хуох курдук ол гынан баран дьэ билин туохтан миэхэ билан ким да көмөлөспө били бастакы директор буллаҕым. Дьаны эдэр баҕайыбын. Ону буоллаҕына дьэ шахматистары ырыттым. Онно дьэ Масорин Дмитрий Николаевич Тааттаттан кандидат шахмакка. Кини кэлэн манна миэхэ үлэлээ диэтим. Бастакы киһим ол Бурнашов Алексей Юрьевич, бэйэтэ шашист, эмиэ кандидат. Кэргэнэ буолана Александр бастакы гроссмейстер. Уонна Охотин Евгений. Кини адьаҕа күүстээх шахматист. Кинилэр буоламмыт дьэ бу маннык тэринэммит аны туран бу штатный расписаниены оҥор диэтилэр. Владимир Ильич Птицын оччолорго министр, саҥа министр, уонна кини была федерация туга председателя Саха сирин киэнэ. Оны киниэхэ дьэ ол бараммын туохпун штатный расписаниебын баттатабын, учреждайдатабын. Уонна дьүүлэлээн киирэн бардыбыт. Онно, конечно, бастакы директор диэн үрдээх ыарахан, барыларын хомуйан, туох бар күрэхтэһиини барыт тэрийэн, бастакы гроссмейстерды бары онтон саҕалааммыттара, иитиллибиттэрэ, бары мустубуттара диэххэ сөп. Кычкин Николай Николаевич Чурапчыттан, ити биһи улуу тренербыт, уонна кини уола Николай Николаевич Кычкин, бу Матрена кини онно кынны кыра буоллаҕа дии оччолорго иитиллибитэ уонна гроссмейстер ол Бурнашев Александра толорбута, Токусаров Иван толорбута, Азаров Гаврил толорбута гроссмейстеры. Онон барыта ити, ити ситимнээх, наһаа улахан уһун историялаах диэбит курдук. Уонна манна бу туох Күндэ интэриэһинэй бу Анатолий Кимикарпов ыҥырбыппыт. Бу Шубков Руслан, Руслан Юрьевич кини была федерация председателя, Матвей Васильевич Мучин кини была от правительства. Одьаха улахан тэрээһин манна биһи олох короче бу правительствобыт адьахай туохтаабыта. Маны биһа көмөлөспүтэ. Уонна маны бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын ким биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев биһин элбэхтэн гына отчуоттатар этэ. Бу турабыт. Потому что булан кини наһаа спорка, здоровый образ жизни диэҥҥэ уонна бу бастакы объектар кини тэрийдэҕэ дии. Кини үбүлээн иннээн да. Туох баар күрэхтэһии Белая ладья, уонна шашкаҕа күрэхтэһиилэр уонна ким Николай Николаевич Савинов күрэхтэһиитин тэрийбитим. Кини буолан республика 12 төгүллээх туга шашиха буоллаҕа дии. Ветеран спорта. Билиҥҥээҥи да ол оннук күрэхтэһии буола турар. Иннигэн буона онно хамнас да суох этэ, күрэхтэһиигэ хаччы биэрбэппит диэбитэ министерство спорта. Ону ону тэрийэммин онно олох билбэккэ хаалбыт. Дефолт диэн тугун билбэккэ хаалбыт. Модун туһунан кырдык кэпсиэхпин баарабын. Модуҥҥа үлэлии сылдьаммын буолла холобура бу бильярдный спорт диэни. Эп Оны буоллаҕына биһи хайдар дьон оннук туохтан бэйэбит бу ким Габышев Айхал кини председатель федерации туох это бильярдный спорт этэ. Бу Чепиков Александр Модунга дьарыктанан туох буолбута. Чемпион России буолбута. Оттон чемпион мира эмиэ кэлин буолбут этэ. Эптэ. Иннигинэн буллаҕына мин этиэхпин баҕарабын ханнык баҕарар көрүҥ барыан сөп инники. Уонна да, конечно, олимпийскай көрүҥнэр диэннэргэ бу тустуу, туох бокса, легкая атлетика, стрельба из лука барыта барар. Шашки, шахматы. Онтон булан арый бу элбэх хаччыны требуйдуур туохтар була, конечно, туох оҕус. Чемпионат Европы, чемпионаты мира тахсыахтарын сөп оҕолор. Мадон 2 тыһыынча сыллаахха тэриллибитэ. Онно буоллаҕына настольный теннискэ эмиэ биһи туохха уровеньҥэ тахсабыт, чемпионат России, чемпион России бар диир Румянцев Василий. Ити көрүҥ эмиэ тахсыан сөп. Уонна да бу коллектив туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Холобура бу коллектив 2 тыһыынча сыллаахха тэриллибитэ. Билин бу хүрбэ сыл, хүрбэ сыл тухары холобура бу Павел Степанович Кентевич үлэлии сылдьар, холобура бу кими Алексей Трофимович ыҥырбытым, Ааха, кини кини онтон онтон хайдыы баҕарат буоллаҕа дии ол туохтан мастардыыта. Аа уонна туох тубаша национальный көрүҥнэр. Ааха уонна булаатан заалга үлэлиир уолаттар бааллар Седалищев Валерий Петрович диэн баар, Иван Иванович баар, кини первый зам. Бу дьоннор холобура мин 2 тыһыынча сыллаахха бу коллективи тэрийбит буоллахпына, мин бартын барларыттан били профессиональный данныйдарын көрөн туран. Бу дьоннор билиҥҥээҥҥи ылы сүрбэ сыл үлэлии сылдьаллар. Отдел кадров Любовь Петровна кини буллаҕына эмиэ бу сүрбэ үс сыл бартын аттаран туруорар холобура да үчүгэй баайтык спортсменнары, тренердэри туруортаан үчүгэй баайтык үлэлии сылдьаллар. Ити модун. Модун. Модун зал спорт. Оннук. Онуттан кэлин 50 лет эмиэ баар, самородоктар эмиэ баар. Мин буолаана самородокка 2 тыһыынча 10 сыллаахха кэлбитим. Онно буолан эмиэ бассейн. Бассейнҥа биһи хала сахалар тэйчи оҕуспут били бассейнҥа харбааһыҥҥа. Онно буоллаҕына билигин Антон Антон Тищенко диэн уол холобура ол мин үлэлиир сырбар буллаҕына кини күбэ 5 метрэ. Бассейн самородок күбэ 5 эрэ метрэ. Ону ону кини онно дьарыктанан Усов Юрий Юрий Иванович диэн тренер баар этэ. Саамай туга диэн биһиэхэ бассейнҥа харбааһыҥҥа туохпут проблемабыт диэн тренердэр суохтар. Дьиннээх дипломированный диир тренердэр суохтар. Үрдээх ыарахан көрүҥ. Просто били любителлэр бэйэлэрэ Туох бастакы разряд толорон, кымыһы толорон, постепенно кинилэр тренер буолан хаалаллар. Ону ол Юрий Юрий Иванович буллаҕына наһаа талааннаах, бэйэтин исииттэн талааннаах тренер. Кинини буллааны мин ол кинини кытта үлэлэһэммин күҥҥэ үстэ дьарыктанар этэ. Хастар да алтаттан хаҕалаан. Аха, күҥҥэ үстэ дьарыктанар уонна ол уолбут буллаҕына, Антон буллаҕына күбэ 5 метрэҕэ тренировкаланар буллаҕа дии. Уонна браска 5 метрэҕэ кини чемпион России буолар. Оны буолана, конечно, кини туһунан феноменально диэн темаҕа туохха российскай хаһыат суруйбута. Бу саха сириттэн кэлэн туохта да Россия уота Москваҕа, Санкт-Петербурга 5 метрэҕэ дьарыктанар булахтара дии. Биһи уолбут булан хүбэ 5 метрэҕэ. Уонна оннук дьарыктанан баран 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 бастыыр. Ол оннук үчүгэй этэ. Олус интэриэһинэй дьикирдьик халгыы оччоҕуна биһи Матрена Степановна кытта кэпсэтиэххэ. Матрена эн де ити шашечный центртан тахсыбыт киһи миитиннэ эмиэ күрэхтэстэҕин аҕай дии. Мин онно күрэхтэспитим, кыра эрдэхпиттэн улахан күрэхтэһиилэрбит бу Мира Григорьевна эппитин курдук бу Николай Николаевич Саввинов күрэхтэһиититтэн сентябрьга хаҕаланар этэ, в начале сентября, ол онтон хаҕаланан республика первенстволара, улахан фестиваллар иҥ барыта онно буолааччылар. Онутун наар мустар, дуобаччытар мустар, кэлэн дуобаттыыр, дьарыктанар. Бу куоракка биһи мин бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин. Чурапчыга бу Николай Николаевич Мария Никитична Кычкиннарга Чурапчытааҕы спортшколаҕа дьарыктаммытым, үөрэммитим. Онон күрэхтэһэ барарбытыгар бу наар бу шашечный центр нөҥүө ааһабыт. Онтон билигин булаҕана мин бу шашечный центр, шашечно-шахматный центр начальнигынан үлэлиибин. Мира Григорьевнаны батыһан диэххэ. Кырдьык даҕаны туох курдук эбиккитти маннык тугу эстафетаны ылбыт киһиҥ Ити курдук те кырдьык кэнниките араас спортивнай көрүҥнэр хайдан киирэн барбыттара. Бу кикбоксинг курдук эмиэ хайдара сонун көрүҥ этэ. Оннук батта киһи холобура маннык бокс диэни киһи холобура билэр, оттон кикбоксинг диэн бу хайдах көрүҥүй диэн үчүгэйдик биһи халар билбэт этибит. Ону Василий Васильевич хайдах кикбоксинан дьарыктанан киирэ барбыт? Кикбоксинг 10 сыллардаахха кэлбитэ. Онно буллаҕына Александр Иванов аан дойдуга бастаан кэлбитигэр 90 сыллардаахха улахан буум буола сылдьыбыта. Мин бэйэм туспунан кэпсэтэхпинэ бастаан бииргэ төрөөппүт уоммут уолаттартан кыра уолаттарым элбэх ийэм мать героиня аны биһиэхэ элбэх урутаҕа уону сыллардахха киһи барыта тустууна дьарыктанар этэ оскуолаҕа кытта уруок баар буолааччы Герин тустууна дьарыктана сылдьыбытым аан бастаан тоҕо диэтэххэ ол дьарыктаммыттан билигин кэпсиммэппин это тустуу диэн хахы киһитигэр барытыгар баар координацияҕа туохха игин киһиэхэ үөрэтэр буолла тустуу туохха силовой өттүгэр ону киирэн баран оттон аан бастаан боксаа дьарыктаммытым теннистиир этим эмиэ постоянно туохха баппат киһи диэчилэр куруук онно сүүрэр бииһиргэ олорбот сүүрэр көтөр киһи буоллаан ону туохха тустар этим онтон буоллаҕына манна куоракка тоҕуону сыллаахха кэлбитим Уон алтаҕа кэлэн баран ити Иванов Вильям Васильевичтыын бастакы тренерим, аан бастакы трудовые резервы успутугу үөрэнэ сылдьан боксердар секция көрөн бараммын, оо хата манна дьарыктаммыт киһи диэн санаа киирбитэ. Уонна ол иннигэр өссө эрдэ урут улахан спортсменнар тыалары кэрийэр буолааччылар. Онон аан бастаан мин көрбүтүм, Виктор Ефремовы көрбүтүм. Уонна Николай Николаевич Жирков биир кэлэ сылдьыбытым. Онно төрдүс класс көрүнэ сылдьыбытым. Ону көрөн баран мэдээллэрин көрөн баран ынырыгын ымсыырбытым. Бу дьоннор курдук буолбут киһи диэн олох төбөбөр бириаҥыдыы бар. Олору көрөн бар. Дьарыктанан киирэн барбыккын. Онтон уже армияттан кэлэн бараммын дьарыктам хуйта. Ол не тустар булда. Уонна Вильям Васильевич ыспытыгы сылдьан трудовые резервы босла диэн секцияны көрөн бараммын эчиллэ кэлбитим. Вильям Васильевич миигин сразу сразу давай ирингэ киллэрбитэ. Боруобулаах хайдаҕын эбитий диэн. Кисэн тахсыбытым хайда кисэн тахсыбыппын өйдөөппүн даҕаны бастакы киисээһиним буолла. Үчүгэй чэ брат үчүгэй диэн баран күлэ-күлэ илдьэ барбыта дьиэтигэр. Ол кэнниттэн бу саҕа хүбүбүттэн дьарыктанан баран хүб балтабар маастары толорбутум. Оттон Вильям Васильевич 93 сыллаахха ынараа дойдуга баран хаалбыта. Онтон оҕото эмиэ тулаайах курдук хаалан хааллаҕым дии. Өлүөнчэ боруобалаан көрүөххэ кикбоксинг диэммин боруобалаан көрбүтүм. Ким Егоров Василий Иванович таха бараммын дьарыктаммытым юноска. Ол тоҕуону сыллардаахха ыһыллыы тоҕуллуу хаҕана элбэх оҕо кикбоксиҥҥа дьарыктанан билигин тухон манна куһаҕан киирэн биэрбэккэ ити ол хаҕана бии хаҕана Егор Афанасьевич Борисов президент иһдьүтэ миссэ хоскулиһи онно ити хахайдар иччата ити кикбоксинг диэн улахан оруоллаах бүгүн бүтүн хахайырыгар ол этэххэ онно манна киирэн биэрбэккэ ити үсүлэрэ кикбоксиҥҥа эчиллэн киирэн барбыт туттар даҕаны хайыһаччыттар даҕаны туох буола буун курдук буолаам ити хахайдар иччэтин элбэхтик быһаабыт көрүҥ диэхпин баарым бэйэм. Ити курдук. Кэнники кэмҥэ биһиги бу сүүрүктэрбит олох улахан ситиһиилээхтэр наһаа онтон үөрэбит астынабыт аҕай кырдьык биһи сахалар сүүрүк эбиппит диэммит олох итэҕэйэн наар кэтэһэбит ханна күрэхтэһии буоларын куруук олох өрөөн-чөрөөн истэбилэ сылдьабыт. Татьяна Юрьевна эн бу араската сүүрүктэртэн биир саамай бастыҥнара буолуохтааххын оннук хайдар биһи Татьяна Жиркова диэтилибит даҕаны сразу ииттибит даҕаны ок хайан даҕаны туох эрэ кыайыы аҕалбыт буолуохтаах диэн хайдар оннук өйдөбүл баар. Эн хайдах дьарыктаммыккыный бу көрүҥүнэн хайдах дьарыктанан киирэн барбыккыный? Мин бэйэм мэҥэ хаҥаластан төрүттээхпин. Мин туох дьаһаныбын Павловскай школатыгар үөрэммитим. Павловскай средней школатыгар. Ону учууталтан элбэх тутулуктаах дьаһаныбын. Биһи бастакы учууталбыт, тренербит Осипов Анатолий Никитич этэ. Оскуолабыт физруга. Кини буоллаҕына оччолорго Японию бүтэрэн эдэр учуутал кэлбитэ. Уонна биһигини кини спортка уйбута дьаһаныбыт. Элбэх киһини. Ол иһин биһи Павловскай школатанар сильнай буолааччыбыт. Район күрэхтэһиитигэр хайыһар, бэйэтэ хайыһардьыт киһи этэ. Ону били ол хаҕана ЯПУ адьаха сильнай училище буоларын буолар этэ дии школата. Онон була биһиэхэ кэлэн эмиэ усунун ол школаны бартын биэрэн, базаны биэрэн мин хайыһардьыт этим. Хайыһардыр этим кыһын туох бар техникатын бартын туруоран ол иһин билигин мин хайыһарга эмиэ дьарыктахпын сөп дигинэн. Хайыһарга улахан школаны барбыппыт. Онтон буоллаҕына сайын буоллаҕына спартакиадаҕа кыттар этибит сүүрүүгэ. Хайыһартан аны сайыҥҥы бириэмэҕэ аны сүүрүүгэ көһөр этибит. Оннук оттон бэйэбин өйдүүрбүттэн наар спортка сылдьыбыт сырыттаҕым дии. Оҕо эрдэхпиттэн. Ото бэйэм маннык диир этим. Туох буолуохун баараҕын диэн ыйыталлар этэ, ону мин наар тренер буолуохун баарабын, физкультура учуутала буолуохун баарабын. Наар оннук диир эбиппин. Уонна атына олох хорохтор быраас буолуохун баҕарабын, чуть ли ким эрэ космонавт буолуохун баҕарабын диэби курдук аха буолла дьулһаҕына. Мин бу физкультура учуутала буолуохун баҕарабын диир этим. Оннук онуһу бүтэрбитим. Район чемпиона иин туох иин буоллаҕым диэбит. Наар лидер этим осенен. Онтон оскуоланы бүтэрэн ман физкультурныйга сразу ЯГУга туттарса барбытым. Онно буоллаҕына конкурс улахан этэ. Ол хаҕана уже мин хайыһарга кандидат мастера спорта этим. Оскуоланы билэрэрбэр. Аха, уонна буоллаҕына дьэ туттарсабын, туттарсан бараммын конкурсунан киирбэккэ хаалабын. Оценкаҕа балга туттарбыттар киирдилэр. Мин буолана бар түөткө туттардым, онно буоллаҕына туох диэн буолла. Ол хаҕана Дмитрий Николаевич директор Платонов, ону этэр, оттон ЯГУ аатыттан кыттар буоллаххына айын тылабын диир. Ону буолана мин хуа мин мээн хааласпын диибин. Мин мээн хааластан диибин ол иһин мин хайбаппын диэн бараммын. Чочоҕуна кандидат мастера албап буолахатына диэби курдук амбиция бөҕөтө. Аха, он хетелээх. Оны оннук гынаммын бир сыл перерывтыыбын, ону буолааны мамам туох диир. Мет училищеға киирэн хаала диир. Онно онно сенен туохтаах привилегиялаах, аха, медиктарга үчүгэй льготалардаахтар игин диир. Ону буолааны мин Чамайаҕа бир сыл туохха үлэлиибин. Базаҕа, спортивный базаҕа үлэлээн бараммын. Эһиилги сылыгар ыламмын, медучилищеҕа ыламмын. Дүкүмүөмүн биэрэн кэһэбин, өһөспөр. Ону ким даҕаны итэҕэйбэт. Чэ мен түшәгә тутарыстым диэппэр эһимиаламы дииллэр. Бара кэлэҥҥит туохтаарын дииллэр. Чэ түмүккүтүн көрөөрүн дииллэр, мен улаханнык наайбаппын уонна Тиболхоттан устан кэлэн бараммын чэ училищеҕа киирэммин стенаҕа көрөбүн списогы. Онно набережная Таня зачислен диэн Турар турар арай. Биһэккэ бар. Аны мин улаханнык наадыйбаппын чэ. Хаддар үөрдүм да диэбэппин оннук аха. Оннук киирэн хаалабын. Оны спорт спорттун бүттүм дьаһаныгым баһалаах атын оннук улаханнык. Ол да буолар сэммир училищеҕа хэмир хайыһардьыт тренер миин көрөн көрөр буоллаадьы зачетка. Кандидат мастера спорта сылдьар бу училищеҕа үөрэнэ сылдьар. Медицинскэй училищеҕа. Ол ону тутан ылан эмиэ миин дьарыктыыр, дьэ оны эмиэ суустарга аны сүүрдээри гынар миин. Та ханна барабын да бартыгар химмир миин булан ыланнар симмир. Аха, мин уже Вычисляйдылар химмир диэн. бүттү миин дии дьон буллаа ди. Онды кынамын училищеҕа эмиэ суустарга кыттаммын, инсе химмир эмиэ меселеһэн, эмиэ зачет берен эмиэ бүтэрэбин фельдшерское отделение. Бүтэрэҕин үс үс сыл Үс үөрэнэҕин. аҥар сыл Үс аҥар сыл. үөрэнэбит фельдшерское отделение бүтэрэбит. Оттон оннук дьаммын Аарыан үс аҥар сыл. Аха. Онтон чэ оннук улаханнык улахан спортка киириэм иин диэмин оннук хайаабаккабын оннук кэргэн таххаммын баран хаалабын. Намҥа ананабын. Аха, уонна онно миэр тахпына эмиэ булан алаллар. Аны район аатыттан кыттыахханаада диэн буолла э. Республиканскай Манчаарыга туох тыхаайсыбытын оонньууларыгар кыттыахханаада диэн буолар. Аны онно аны эмиэ эмиэ дьартынан киирэн эмиэ кыралаан саас сүүрэр иин болдум мин. Саас эрэ сүүрэбин. Та быһа быһабын. Оннук сылдьаммын аны туох өйдөөн көрбүтүм манна ти 100 километрга чемпионат мира бараллар да бараллар. Европа бараллар да бараллар. Аны ханыгым буллаадыттан. Мин мастерым да хуга битти хана. Мастерым да хуга биттен. Хана келли. Ханан келлим. Онна буланы хака херин ол хагана хака херин мастерым толорор пробегтар бар болбуттара. Бар бол хаджуттара. Ол онна тиемин саатыр мен хака херин мастерым толору мете диемин көңүл ыламмын де барамын онно бир неделетааҕы пробегка кыттабын. Онно онно марафоннааҕы айан бир күнүгэр мотивка киириэхтээххин. Ол онно кынаммыча мастер толоробун, онно булана бэйбэр туох кэлэр. Мин уһуну хүрүөхпүн сөбөбүт Хаддара наоборот туох кэлэр. Хаддара өссө боруоланан көрөрүм ду диэн. Ханаа кэлэр. Онно ол хыртахпына ол Мачитап Николай Дах, ин эти суточный бег, ин уһун сүүрүгэ сүүрэр сүүрүктэр миин эн 100 километрге хүрбэккин до диэннэр миин тохтуллар. Эн техникан ин онно бассар бараңын боруоланан көрдииллэр. Онно кынан мин 2 тыһынча хасыллаха, 2 тыһынча бир ыллардаха да. Чемпионат России барабын. Кыһыны быһа намҥа хүребин, залым хоох, таһаджа, түрден градус, түрден 5 градус, тана таққа, тана тана таққабын. Ватный костюм, баллоневой туох, туох та экипировка хоох. Ондук че, чуть ли дуухум таһаджа, оннук. Оннук кынаммын сылаң ара жактынан барамын чемпионат России тиеммин. Мастер спорта международный классы болан қалабын. Нормативно сразу келебин. Оннук дальше больше аны миин ылан бардылар, аны чемпионат мира болар дем болла. Бу 2 тыһынча 2 жыллааққа туққа Бельгия болар, Тархау тен коракка. Онно аны үсейинен, төтейинен да, төтейинен онно миини жабараллар аны. Онно барабын, онно баран барамын аны бастан кәйбин. Ата мин манык тяханыбын. Мин били тохтарым нормативтары, ити мир мир болбута, барта хаддар бәйте бәйтинен мандык. Мин ол жа каста хылыбыха, он сылыбыха ду там. Оны мир мирге же кыяктаакпын дем болбакка барта мандык болан ихер. Получается, мин большой Биттен бир биттен бир 2 тыһынча 2 сылтан сагалан мири кыябын, оннук өйдөн көрбүтүм 2 тыһынча сылгаллы алта хыл ихигер мин ити званиялабын оҕорбут эбиппин. Итини металлер. Бу медальдербин кора бу трикратная чемпионка мира, рекордсменка Европы, Ирин Барта, она обладательница сверх, самого престижного сверхмарафона мира, Комрада бар. Ол онна ең бартыгар бәйті бәйтінен мандык алты хылы хер оңыр бұдай бартын. Бу бу буланы Комрада стен Африкаға сылгы келите көтөрөтүм. Аха, онно дуа океаны диэн эмиэ бастаан турардаахпын. Ол иһин ата сахалары мин үөрэрим диэн сахалары биһи уһун тыыннаахпытын көрдөрдүбүт уонна биһи саха саха дьоно уссэнэн школабыт сверхмарафоҥҥа да буоллун, марафоҥҥа да буоллун бартыгар биһи дакаастаатыбыт дьаһаныбын. Саха иһириттэн сылдьабын диэн уже биһиттэн андай дуга бартыгар аха дакаастаатыбыт. Оттон онно бу үөрнээчилэрбин этэр булахпына бу медальлар барыта бу Туох медаль тренеру чемпиона диэннэр бу барта Россия кеннере. Буллана барта 100 километрга чемпионат России, вот Трофима Сардана бес төгүллэх эми чемпион Россияда. Ол иһин туби сахалар осенен уһунню төбүппит. Диханыбын. Онон булана мин маннык күрөхтәһәрбер дааны чемпионат ну мира бардахпына дааны нар мен бастыктахпын ден турабын. Бастан дааны чемпионат мира кыттар бар мен бастыктахпын ден турабын. Ону туктаатым. Мандраж, мандраж партия биркенен баран бар кыттарын халыым бар, кинер күстәхтер болу индиан болбатах. Туререл бар манна да. Күстәх. Хо мен күстәхпин ден турабын хемнеш. Ол хин кыйым була. Оннук нар кухаганы үс үс месте. Оттон маннык оскола арьер багаанан хуакта бе. Оттон билигин туох буолаах. Пока тугум миссиям бүтелик буолаах. Миссиям тренерская үлем миссията бүтелик. Улин эллегим хокурдук все-таки школа харден ол туох булади. Руководитель болохпунада ариятын хос туох курдук болар дие. Функциялах була. Функциялах булади. Улин буланы билигин оттон олимпиадалы сүдагына ми задачалар тураллар. Бары туох бар мечталарын, заданияларын, целлерин барты мехателлер. Онун сыл задача нахалбах. Оны бартын олығы киллер яканада. Сүбет өтсілга, даже бес сылгалы. Онун болланы пока миссиям тренер үлете. Нахан тренер жылға Хим бир спорт тиен келбит. Семир төнүннерен. Төнүннерен тиен келбит. Атын сирге тиен атын жону эме жарыктан, эме кенер мечталарын толордогум де. Толорор болдагым де. Онну кебит аха. Күндү да биһиги бу бүгүнгү ыджыттар быт бу спорт көрүңүнен жарыктанан кирен барбыттарын кайдак стихилемиттерин ихиттибит. Оттон бу сүүс сыл ихигер биһиги холобра олох кыра ситихиттен олимпийская холобра этип чемпионга чемпионнарга дылы холобра стихилях боллакпыт би кыра республика боллакпыт дибатта. Ону бу келер сүүс сылга холобра арай маннык толкуйдан көрдөккө каннык спорт көрүңө сайдын сөп этей диханыгыты. Урукку хылларга холобра биһи тустуу уонна бокса. Боксанан тагыстак бит. Кәнники болла билин бу олох сайдан холобра спорт көрүңө нахал бәте диханада. Холобра билин мастар дихите кидде капсагай кидде бэбит ити өбүгө өбүгө бит туга болду капсагай. Онотон холобра саха болла киддик мындыр диханада. Холобра рук Хевеске союз сагана саха херегени Хевеске союз билбет омуктар баалар. Билим балана бу билигин холобра 1992 хыллаахха Роман Дмитриев олимпийский чемпион болбутун кэнниттен 1976 хыллаахха үс олимпиас тахсыбытын кэнниттен хаха херинде билер болбуттар. Эптие. Аан дойдуга тахарбыттара декинне. Аан дойдуга тахарбыттара. Билим була холобра условия наха тубуста. Эппиеттир залар даахпыт аан дойдуга эптие. Дыбарыстар баллар, олох тубуста. Оголор жарктыналларыгар тоқ бар условия барса бар. Дети Азии ден күрәктә хиләкпит холобра. Дети Азии болбута. Цикловой бара турар. Болбута билим аны бу эхил болохтах. Этинне билим бу белемнен хәҗаллар. Олора биһи олаты буллана биһи улахан күрәктәһини гитар боллакпытна Саха Республиката андай дүттан тоқтаны калы тавак дияхнат. Тоқ бар спортивный заллар бытынан, стадион бытынан, бартер петтир, международный стандарт петтир тоқ заллар дақпыт, онны кықтақпыт денеді. Онан булаттан кейттен бәйтиттен tutulуктақ. Холобра үчөө спортсмен болар кеһеп. Әлбәхти үлелгәхтәк, әлбәхти көлөһүн тоуақтақ, оны сыллақ, соруктақ булуқтақ, отчоғын әресетиги бар. Онто холобра мин бу көрөрбүнен боллана хорох спортсменнер хайдагара тренерге сыбанан бара хаджар кудуктар. Тренер жарыттынарын кудук. Тренер тренер кенер оннуларгар тустубата. Эпти тустуун улан көрдөх. Кинилэр оннугар күрэхтэһиигэ кыттыбат. Онон спортсмен бэйэтин бэйэтэ билиэхтээх, организмын уонна өссө күүскэ дьарыктаныахтаах. Оччону биһиэхэ даҕаны ситиилэр кэлиэхтэрэ. Мин санаабар буолан, конечно, билиҥҥи бириэмэҕэ саха иһигэр базовай көрүҥнэр бааллар. Это базовай көрүҥҥэ билиҥҥи бириэмэ олаана охса, тустуу, сүүрүү, бокса киирэрди. Мин билэрбинэн бу основной түөрт көрүн киирэр. Тум бу түөрт көрүҥҥэ билиҥҥи бириэмэҕэ результат бериллэ сылдьар көрүҥнэр буоллаҕа дии, в основном. Ол үрдүнэн буолан туох этэн барам. Ханнык тубу эрдэ этиллибитин курдук буоллаҕына, билигин урукку бириэмэттэн условия быдан үчүгэй буолла. Например, буоллаҕына, тоҕуһуну сыллардаахха ыарахан кэмнэрден этэн аастылар дии. Урукку бириэмэ оннук условия хоҕото биһи бэйэбит буоллаҕына хадыр ийиинэ таҥассаныахпытын наада диэммит бэйэбит форматлаһан тахсыбыппыт. Условия, конечно, билим барыта бар. Онтон мин бэйэм өйдүүрбүнэн буолла ханаабынан үс критерий быһаарар диэн бэйэм испэретемин сөп. Бастакы критерий буоллаҕына, это туох дьарыктыыр киһи, тренер. Тренер уровеннаах буолуохтаах это бастакынан. Иккиһинэн була условия бар буолуохтаах. Онна бу Татьяна эппитин курдук спортсмен бэйэтэ уверенный буолуохтаах. Условия бар, тренер үчүгэйдик үчүгэй, но если спортсмен буоллаана бэйэтэҕи итэҕэйбэт, онно тэһэлээннээн кэбиһэр буоллаҕына, хаһан результат тахсыа хоҕа. Дальше, если спортсмен үчүгэй күүстээх, условията хоох, тренера мөлтөх қоймер результат тахсыбат. Бу үс совокупность барыта бирге кэллэҕинэ, оччоно определенный результат тахсар. Чисто спортсменылар боллаққына, эме үс тан үс кииттен эме турар диэн бэйэм мнениялаахпын. Бастакы боллаана мен психология дьаһаныбын. Психология. Иккис боллаана общефизическая подготовка, үһүс боллаана специальная, ну, техника. Например, боллаҕына спортсмен бэйэтэ физически күүстээх, но технически мөлтөх, психологически мөлтөх результат тахсыбат. Физически үчүгэй, психологически үчүгэй, но технически мөлтөхтүк базатын изначально тренер мөлтөхтүк туруп болдаҕына, кини химир определенное время кэлэн где тонко там и рвется диэн хэп мучлаттахханна кэлэн химир кэлэн быстан ол результатын любой видка тустуу да болун, охсаа да болун, сүүрүү да болдун. У всех же характерная ошибка хими бар ди бараларыгар шашкаттан тие контактный виды хими характерная ошибка у каждого спортсмена бар. Онна кэлэн киһинне туран эме хотторон син. Ити, например, марафону лыххайын, тустууну лыххайын, ох сааны да лыххайын сөп. Биһиэхэ, например, боллаҕына количество повторений. Например, охчут туох күрэхтиһигэ бардаҕына, кыһыҥҥы дистанция боллаҕына туох алтон ытыы оҥоруохтаах. Алтон ытыы зачетный старт оҥоруохтаах, сайыҥҥыга 104 ытыын оҥоруохтаах. Онно маны представляйдан көрүн. Охчуттар боланы бир выстрел это один старт, равняется одному старту. Киһи охчут болар боллақына эн күрэхтиһигэ алтон старт оҥоруохтааххын. 60 стартов, психологических стартов. Ол кэнинтэн боллаана хасыгын күнер спарринга боксаа курдук, тустууга курдук да, или шашка курдук. Холобур тустууга жребий бараган хайыр боллаққана охчуттар бээлere жребийдерин бээлere старттан хайылар. И начинается, грубо говоря, мясорубка дею курдук. По правилам боллаҕына до 6 баллов барахтаах. Хас серия айы 3 стрелы тыахтаах, она алта балл кыйдахына 2 баллаҕын, хоттордоххуна 0 бар, теннестахына 1 балл, и до 6 баллов. Эн хоттордун, все, уже выбываешь. Он была до первого места. Это тоже очень психологически очень трудно. Ол онно была, например, туох бары көрүҥҥэ барытар психология наһаа туохтуур. Улахан ролла. Да. Потому что он жарыкка боллаан олох ынырык мощный, ынырык крутой болуоххын всех порву диэ курдук туохтуоххун син, но күрэхтиһэ баран бараҥ кыдьытты тиэ бараҥын ахарым андраштааҥын жарыктаммыт возможностькын полностью ханымыаххын син. Оның психология очень большую роль играет, и вместе с ним боллаҕына физические качества, онно технической. Оннотон бире техмин эрдеп бүтүм курдук ох саага булан психологически очень олох ырахан көрүҥ. Очень много стартов, и спортсмен киһи эти стартеры психологически туханыахтаах, потому что победа зависит от каждого выстрела. Над каждым выстрелом надо настроиться и четко, ясно делать свою работу. Ити биһи бэйэбит көрүннэбит улах идеальный көрүннэр улах анчакайты мастардыыта даҕаны хапсаҕай даҕаны. Билин аан дойду барыта биһирииллэр итини. Холобура мастардыытынан алтонча государство билигин ону билэллэр, онно күрэхтэһии ыыталлар. Оттон бу хутурутаата хапсаҕайга буллаҕына бу соҕуруу соҕуруу Чувашия күрэхтэспиттэр этэ, онно ол эмиэ хапсаҕай үрдэҕин биһирээбиттэр эмиэ анчахайдах сүй тустуу. Сайдыан сөп, ханна баҕарар сайдыан сөп. Ханна баҕарар, ким баҕарар да дьарыктанан өптө. Урут маһы этэлэригэр хайда бу бу көрүҥ өссө урут эрдэ таххыбатаҕай диэбиттэр эмиэ хапсаҕайы. Оттон мастар дыһыта билигин бу билигин эһи Олимпиада бириэмэтигэр дружба дьиҥэ туох спортивный оонньуу булар Россияҕа. Онно ол программата баар киирэ аҕалан сөп. Үлэ бара турар дии. Те онно үлэ бөҕөтө бара турар. Оннук аха. Сөп, Татьяна эн туох тиэн этэй? Сүүрүү дисциплината элбэх буоллаа дии. Онон буллаана мин бэйэм оттон марафон, сверхмарафон дьарыктыыбын уонна дорожканы эмиэ дьарыктыыбын. Онон буллаана биһиэхэ кылгас көрүннэр эмиэ сүйдүк сайдалларыгар баарабын. Билин бир кыһым аҕа сүүскэ эмиэ туохтур былааннаах дьар. Тон эмиэ олимпиада дики туохтур нормативынан хапсыан сөп. Онон буллаана ол бир, онтон буллаана бу мин бэйэм үс төгүллээх 100 километрге аан дойду чемпионабын. Ону ол көрүҥү уруккаттан эмиэ сайыннараннар эмиэ олимпиада кэлэриэхтэрин баараллар этэ. Наҕана бачааңылы суох. Отонно сахалар биһи уопсайынан уһунньут болар буппуһутунан сүбүдэ тебин. Ол көрүҥ кирен берер болар диэн баҕа санаа бар. Сөп. Аха, Матрена. Санаабар буллаҕына бу хас спортсмен бэйэтэ бэйэтин көрүҥүн таптыыр буолан ити көрүҥүнэн дьарыктанар. Онуттан кини бэйэтэ сайыннарыахтаах тиһаныыбын, бэйэтэ бу бэйэтин спортун өрө тутан, үөһээ таһааран, атын дьоннорго бу представляйдаан да бэйэтэ үчүгдүк барытын үрдүк ситиһиилэнэн, оннатын бэйэтин билиитинэн кинилэргэ биэрэн, үөрэтэн диэн мин санаабар бу спортсмен бэйэтин холобура мин бэйэм дуобачыт быһыытынан бэйэм дуобаппын таптыыбын, уонна дуобатым сайдарыгар баҕарабын. Онтон мин санаабар манна олорор коллегаларбыт, спортсменнар бары бэйэлэрин көрүҥнэрин бэйэлэрэ мен аха күскэ таптыыллар, оннотон бу көрүҥ тахсыа диэн баҕараллар дии саныыбын. Оттон онон буллаҕанатын кыдьык бу Василий Кашеппинин курдук биһиэхэ условия барыта баар хаха хэригэр, онон ханнык баҕарар оҕо, ханнык баҕарар көрүҥү талан сайдар кыахтаах кыдьыктыы. Василий Васильевич эн тохтиахныгыный? Бэйэм көрүм этиэхпин баарабын. Кикбоксинг бу үпэһэтте бу олимпиада уже киирэригэр уже чугаһаан турар. Биир ханнык көрүҥэ биллибэт. Мин биир киириэден эрэнэбин. Бу хакалар диэн этер буоллахпынатын любой көрүҥҥэ бу киһи үөрэр бу хатык баары хака мындыр оҕото мындыр эбит. Бу хүүрүү көрүҥҥэ ити ох саа киирдэ хапсаҕай билигин мастардыыта уже хайданар спортсмен бээтиттэн тутулуктаах. Көлөһөн тохтуохтаах. Ол тренерге эрэ диэн агуһун бырыһын бээтиттэн тутулуктаах бир. Тренер хааны хыбаны ханан. Кыра аҕыйах норуоттан уманнык бу улахан чыпчаҕыта хахан диэн. Мин хакы болуп бүттен олох кыбыстыбаппын уонна үөрэмин. Мира Григорьевна эн тохтин теңит. Элбэх көрүҥү сайыннарыахха наадаман. Яһаныыбын. Мин булаана холобура бу бес бес Дети Азияга бес төгүл мин туох хаятым. Кытын тухта туох организатор терячи быһытынан. Онно көрдөккө булаана сахалар наха талааннахтар. Татьяна эппититтэн мин наһаа үөрдүм сөп. Олох вообще конкретно чистый спортсмен. Инник бара инник ханаалаах буолар оҕолор билиҥҥи бириэмэ инник буолалларынан наһаа үчүгэй буолуо сөп. Онно буллаана туох чынэтебим. Именно сахалар любой көрүҥҥэ. Тон желательно олимпийскай көрүҥҥэ. Мин көрүҥнэри бартын хөбүлүүбүн сөп, но желательно олимпийскай көрүҥҥэ если результат тахса була үчүгэй буоллаҕа дии. Арахсыбакка биһи барыта едиинэ биир сомоҕо буоламмыт доруобуйатын харыстыыр. Киһини биһи иитэн таһаардахпытына биһи сахабыт сиригэр именно бу доруобай хөптөөхтүк иитиллэн тахсыбыт дьоннору элбэх дьоннору дьарыктахтаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит чахчы даҕаны наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буолла диэн истэ олорор буолуохтааххыт. Кырдьык даҕаны бу 100 сыл устата биһи республикабытыгар физкультура сайдыбыта, спорт сайдыбыта, хайда хайдыбыта, ханнык хайысханан, уонна ханнык ситиһиилэр бааллары. Онтон олус олус диэн эһиги интэриэһиргээбит буолуохтааххыт салгыы хайдах хайдыан сөбүй диэн. Онтон салгыы сайдар саҕахтара чахчы даҕаны олус киэҥ уонна сырдык диэн этиэххэ наада. Онуттан бу бүгүҥҥү биһиэхэ кэлэн кэпсээбит, ипсээбит дьоммутугар, спортсменнарбытыгар, халайааччыларбытыгар ис сүрэхпититтэн махтаныахайын кырдьык даҕаны биһиэхэ быыһы сэгэтэннэр бу хас эмэ сыллар тухары хайдах Саха сиригэр спорт сайдыбытын олус интэриэһинэйдик кэпсээтилэр. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсөххө диэри.